Алманчӑри вӑтам шкулта 11-мӗш класра вӗренекен Иванова Ирина. Митта Ваҫлейӗ, Тӑван чӗлхем, таса хӗлхем. Тӑван чӗлхем, таса хӗлхем, парсам пӑлхавлӑ чунӑма. Пар чӑнлӑх, савӑнӑҫ, илем, пар ирӗк ҫутӑрах ҫунма. Ӗшеннисемшӗн ҫул ҫинче эс шанчӑк ҫӑлтӑрӗ ялан. Тискер тӑманлӑ каҫсенче йыхравлӑ чан пек янӑран. Ҫунат паратӑн ҫамрӑка, ватта чун канӑҫӗ кӳрен. Сӑваплӑ чуна каҫӑрса вут-кайӑк сывлӑшӗ кӗртен. Хӗлле ҫунан ҫӗршывӑма Чӗлхем, сивӗтнӗ ҫумӑр яр. Хӗвел хӗм панӑ сывлӑша мана та пӗр тумлан сыптар. Сӗткенӗпе шӑварӑнса, шаланкӑ евӗр ҫӗкленем. Ҫӳлте ҫуйхавлӑн ярӑнса этемшӗн савӑнӑҫ чӗнем.